O iko bau kila tiko na ibalebale ni nomu bula tiko qo? O bau kila na nomu tiko qo? O ira tamata tawa lotu, kena ibalebale vei ira qo, kana, gunu, marau tiko. Cava ga na bula qo, sa oti. O ira tamata tawa lotu ya. Ena oti ga na bula ni ra mate ga, sega tale ni dua na ka e baleti ira. Na ka au ririkotaka tiko ni sa levu vei keda sa kuitaki tiko na vakasama ya. Kana ga, gunu, marau tiko. Ia na tamata vakabauta e dua tani na ibalebale ni bula vua. Tamata vakabauta. O koya, e kila tiko o koya ni dua tiko na Kalou ka buli koya me veiucui vata kei na Kalou, bula tiko i ke me bula vakaivakarau, bula vakaivakarau tiko o koya, me muria na vosa ni Kalou, baleta e dua na siga ena mate. Ni na mate, e wawa tiko na Kalou me na vakayacora na veilewai ena itovo ni bula e bula kina e dua. Matata sara tu ga vei keda, keda na ibalebale bula vei keda na tamata lotu ya. Au bula tiko ga qo meu maroroya na vinaka, na savasava ni Kalou, meu muria na nona vosa, baleta one day I will die. Dua na siga o na mate. Tukuna vei koya tu yasamu, dua na siga o na mate o iko. Rogoca sara mai, o na mate ena dua na siga. Veitalia o Ratu se o Yadi. Veitalia nomu vale levu se motoka. One day you will die. Ia ira na tamata lotu, mate ga, cegu. Oti, sega tale ni dua na ka. Kedatou sega. E tiko tale tiko na bula ka tarava. Koya e vakarautaki ga ni ko bula qo. Emeni mada i kea. Kena ibalebale kua ni vakawelewele tiko na draki ni bula nodra na tamata tawa lotu, kana, gunu, marau tiko, moce vakavinaka, vale vinaka, vakailavo, koya ga ya. Kua ni o tiko i kea, au sa kerekere na bogi nikua, au sa mai tatau, otioti noqu vunau vei kemuni ena Vutulevu. Kua ni o tiko na draki ya. Vakaibalebaletaka na nomu bula tiko qori. That you are here for a purpose. O tiko qo ena dua na inaki. You have been saved to save the world. O vakabulai ga me bula na tamata. Na caka e caka tiko ga ni qo na veivakalotutaki, mo rawa ni o vakabulai. To be saved from your sins. Mo rawa ni o vakabulai, mo vakabulai na Vutulevu tale o iko. Mo vakabulai na Vutulevu vakacava, talatala? O iko mo qai liga ni Kalou, mouthpiece of God and hands of God to deliver people, to liberate them from all their bondage and all their sins. Ia, na inaki nomu tiko. Ke o sa vakabulai ga, sa oti na nomu tiko, a cava tale o sa tiko kina i ke? When you are saved, why are you still here? O iko tiko qo me rawa ni o dewadewa tale ni veivakabulai ni Kalou ena vanua oqo. Vakasausau mada i kea. O siga dina, papitaiso tabalamoci, cava tale na kena iwalewale e caka, o dauvunau, ka kece ya ni rogoca, o iko mo tiko i ke, mo liga ni Kalou ka gusu ni Kalou ena vanua oqo, me basika kina na bula vinaka, sautu, sereki, galala, tatadoladola. Ya na namaki ni nomu tiko. Kalouca, ni levu vei keda oqo eda vakavurea tale tiko na tatasogosogo, na tavutu kei na tao. Ni sa sega ga ni da gole vua na Kalou, namaka na tavutu, tasogo, tao, tauvimate ena yaco mai ena noda bula. Ya na ka ena yaco mai. Io, me sureti keda tiko meda vakarautaki keda, meda kila na ibalebale ni bula. Ena lesoni na Maciu 25, ena tikina e 21, a tamata vinaka. E vinaka a tamata vinaka ka dina. Ko sa dina ena ka e vica ga. Au sa lesi iko mo lewa na ka e vuqa. Curu ki na marau ni nomu Turaga. Lako mai na Turaga, mai solia vua e 5,000 na dola me cakacakataka. Solia tale vei dua e 2,000 na dola me cakacakataka. Solia tale vua e dua e 1,000 na dola me cakacakataka. Nona bula tiko i ke. Lako o koya. Lesu mai, me sa mai raica na cava na ka eratou sa rawata. Ni lesu mai, lako mai o koya na lima. Sir, sa lima tale au sa rawata. Sa 10,000 taucoko au sa rawata. O, tamata vinaka, e vinaka, tamata vinaka ka dina. Au sa lesi iko mo lewa na ka vuqa. Curu ki na marau, curu ki na marau. Kena karua lako mai, tukuna tale ga vua, e vinaka, tamata vinaka dina. Sa dina ena ka vica ga, au sa lesi iko mo lewa na ka vuqa, curu ki na marau, curu ki na marau. Kena katolu lako mai, koya na dua. Sir, au kila o kemuni tamata lawaki dredre o kemuni. O kemuni na nomuni lavo e dredre mo ni dau solia vakaveitalia. Au sa mai nanuma kina meu sa lai buluta ga. Meu buluta ga. Ko saka. Ko na 1000 sa tu tale tu qo. Qai vaqo na turaga. O iko na tamata vucesa. Tamata ca ka vucesa. Tamata ca ka vucesa. Sini cakava e dua na ka. Wele tiko ga. Ka marau tiko na nona bula veisiga. Ka e soli vua me cakava, e sega ni cakava. Tamata ca ka vucesa. Dou taura tani mai vua na 1000 qori. Dou biuti koya ki tautuba me na dau tagi kina ka vakasequraqura mate. Nanumi iko, i vei na vanua o na via tini kina na nomu tiko qo? Sa soli tu vei keda na ka kece meda bulataka, meda vakarautaki keda kina. Ena lesu tale mai o koya na itaukei ni solisoli e solia vei iko. Nomu tiko ena vutu levu. E tiko na vanua na koro levu, koro levu. Rogoci au sara. Ena mai taroga vakadodonu sara o koya na ka e solia vei iko. E cava? O maroroya kina na vanua oqo? O maroroya kina na kawatamata ni vanua oqo? E tubu kina na sautu eke? Se o iko ga na itatao ni ka vinaka ena nomudou vanua oqo? Baleta ga ni ko sini qarava tiko vakavinaka na ka e kacivi iko kina na Kalou. Kena bogi nikua mo vakavoui iko tale kina. Emeni. Ena yaco mai na siga oqo. Ena yaco mai. Well done. Well done. Vosa vinaka ya. Well done. A totoka. Tukuna na Kalou vua, o iko na, e vinaka, a tamata vinaka ka dina. My good and faithful servant. Raica mada. You have been faithful with handling small amount. Now I will give you many more responsibilities. Let us celebrate. There is celebration in the kingdom of God. Amen. Amen. Ena celebrate o iko. Curu, curu, mai, mai. Let us celebrate. Ni dau qaqa na timi ni Viti, eda dau solevutaka. Amen. A? Dina. Sere, marau, kaila, kena isulu ka kece. Rogoci au, sega wale ga ni o koya. Celebration ena caka ena matanitu ni Kalou. Ni ko sa qarava vakavinaka na nomu itavi. Emeni. Ya ga na kena imatai, au mai veivakauqeti vei keda na noda tiko qo. Na nodatou vanua e rairai tagi tu ena so na ka lelevu e dodonu me yacova. Io kemuni ga o ni vakalatilati tiko. O iko ga. Talatala, e vakalatilati na sala cava? O sega ni qaravi koya vakavinaka na Kalou. Qiri na lali o wele ga. Qiri na lali o gunu yaqona tiko ga kemuni na qase. O ni kauta mai na cudru i ke. O ni tarova tiko na vinaka ena vanua oqo. Ni caka tiko ya, ni qai gunu yaqona tiko, na qaravi Kalou matakau ya. Caka tiko na lotu, ni sere yaloyalo tiko, qaravi Kalou matakau ya. Ni sa sega ni qaravi Jiova. E wekaqu, so e cakacaka vinaka sara tiko ga, lima na siga cici kei Suva, se cici kei vanua cava, lai cakacaka. Na veiotela e tu qori, Siga Tabu mai, sega tu ni lotu. O iko sara ga o tatao tiko ni ka oqo. O nanuma tiko iko na nomu ilavo me na vakabula na vanua oqo. E sega. O ni vesuka tiko ga kina na kawatamata ni vanua oqo. E vakacava meda sa lako vei Jisu ena bogi nikua? Au vakatura mada vei keda meda lako vei Jisu. Emeni. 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 Nanumi ira na kawatamata oqo. Kemudou na qase, ni sa tiko oqo, ni qarava na Kalou. Baleta o koya na mai tarogi kemuni. Au sa solia vei kemuni na veiliutaki, na vakatulewa me vinaka kina na vanua. Ia cava o ni cakava kina? A cava o ni cakava kina kemuni na qase? Okay. Sa sega ni dua na ka ena cakava kina. Kena ikarua ni tamata oqo. Tamata ca ka vucesa. Tamata ca ka vucesa. Sa tukuni vua ni siga, "You wicked and lazy servant." Moce, kana, gunu, marau tiko, sega ni via kauwaitaka tale e dua se na leqa ni vanua, koya sa kauwaitaki koya ga me marau tiko ena bula oqo. Rogoca na vosa, tamata ca ka vucesa. Wicked and lazy. Rogoca na vanua e tini kina o koya oqo. Rogoca. Ka e tukuna iVola Tabu oqo. Dou tauri koya, Dau viritaki koya na butobuto i tautuba me dau tagi kina ka vakasequruquru bati. Throw this useless servant into the outer darkness. There will be weeping and gnashing of teeth. Tagi, vakasequruquru bati ena nona ivotavota e dua e tiko ena vutu levu oqo. Ni sa sega ni qarava na ka e dodonu me qarava ena nona tiko oqo. Vakauasivi, ke o sa sega ni qarava vakavinaka na Kalou, sa na biu sara ga ki na butobuto kei tautuba. Taro, kemuni na qase o ni tiko oqo, i vei na vanua o ni na kauta kina na vanua oqo ki na kena kawatamata? I vei na vanua o ni vakaliuca ena gauna oqo me yaco kina na marau, celebration, se weeping and gnashing of teeth? Tagi kei na vakasequruquru bati. Vanua cava o ni na nanuma mo ni kauta kina na vanua oqo ki na kena kawatamata? Nomuni ilavo ena sega ni vakabulai kemuni rawa. No, no way. Nomuni cakacaka ena sega. Vale lelevu ena sega. Ni ko ni sa lotu ga vua na Kalou, ni na bula, ni na sereki, ni na vagalalataki. Au tataunaka vei kemuni, ke dua e dau moce tiko, yadra. Ke dua e segasega ni dau lotu, lotu. Ke sa segasega na lotu vakavuvale, waqa tale mada na icabocabo ni soro me waqa tiko na veivuvale. Rogo mai na sere na veimataka kei na veiyakavi, me bula na noda vanua ni da qarava ga na Kalou. Baleta o koya ga ena lesu tale mai me na mai tarogi iko. Koya cava o sa na nanuma, kemuni na qase, ni sa na nanuma me ra lako kina o ira na gone qo? Ke tatasogosogo tiko e levu na ka o ni vakasaga tiko i ke, kila na cava? Kena matanikatuba ga na Kalou, ni qaravi koya ga vakavinaka, e tadola na veika kece ya. Au lako i talatala e dua na koro. Maca tu na wai ni koro ya. Maca na wai. So ra kaya, qo talatala, neitou sigi qo sa 20 vakacaca na yabaki neitou cakava tu na neitou vale qo. Sigi qo, sega na wai e lako mai kina. Era tu sara tu, ra dau taki wai, 3 na kaloko, 4 na kaloko me ra siro tiko mai. I ra na vanua e lako mai kina na wai. Qai lako na veivakabobulataki. Au tekivu ga au tukuna vei ira, raica. Nomuni bobula tiko qori, e rawa ni sereki kemuni na Kalou. Da lako ga vua, da lotu mada vakavinaka. Kua ni dua e wele tiko, da sa qarava na Kalou. Na wai qori ena yaco yani nomu sigi, e sega ni lako tu qori, 20 vakacaca na yabaki. Ka sega ni bera, keimami sa sisili ena wai e lako mai ena paipo vata ga koya e maca tu ya. Baleta na Kalou e lewa na ka kece ga, emeni. Sa sisili kina, vakasoso mada kea. O iko vinakata tiko e dua na ka qo? Vinakata tiko. O keda ga eda sogota, ia ni da lako ga vua na Kalou, mai rawa yani. Ra vinakata tiko me maintenance taki na koronivuli. Sa lako tiko na quotation, na ka kece e lako, round about 80,000. Na ka me cakataki kina na koronivuli. Vakalailai sara, sa basika yani na matanitu, na tabana ni vuli. Me lai tukuna, rogoca, keimami masumasu ga, keimami lako ga vua na Kalou. Me lai tukuna, na valenivuli qo, keitou na mai cakava na kena maintenance. O ratou solia mai kina $80,000. Sega li ni o ni vinakata e dua na ka vata ya? Sega ni caka magic qo. Sega ni caka magic. Qo na ka dina. Na nodatou vanua qo. Tamata vinaka ka dina. Sa dina ena ka e vica ga. Au sa lesia vei iko mo lewa na ka e vuqa. Curu. Curu. Ni ko sa dina ena nomu qarava na itavi eke, ena vakarautaka na Kalou na nomu tiko marau mai kea. Eda vakabulai meda tiko i ke. Qarava na itavi i ke. Ke o vakabulai mo lako i lomalagi, cava tale ga ni nomu tiko i ke? Ke o a vakabulai ga, o sa tu cake, o vakamatei, o sa mate, o lako i lomalagi. Qai vakabulai me baleta ga na nomu tiko qo. Na nomu vakabauta e sega ni qai lai vakaraitaki i lomalagi na kena cakacaka, e cakacakataki eke. Me baleta na tamata lotu dina, tamata qarava vinaka na Kalou, ena tamata dina ena vanua, ena dau mosita na veiwekani, ena qarava na kena itavi. Tamata vinaka ka dina, ko sa dina ena ka e vica ga. Au sa lesi iko mo lewa na ka e vuqa. Emeni. Vakasausau mada kea. O Jisu e rawa ni cakava ya. Baleta o koya ga e lewa. Keda ga, soqosoqo lotu cava da lewena, da qarava vakavinaka na Kalou. Lotu vei Jisu. Koya na soli vei iko, au sureti iko ena bogi nikua. Otioti ni bogi, lako mai. Sureti iko ena bogi qo. Mai vei Jisu. Lako mai. O iko na via rogoca tamata ca ka vucesa. Tamata vucesa, sega ni cakava e dua na ka. O iko na via rogoca ya, tamata ca, tamata ivalavala ca, o cakava voli ga na ca. Via rogoca, biuti koya i tautuba, biuti koya na butobuto. Biuti koya na butobuto, me dau tagi kina, vakasequriquri. Na wekaqu, au sa sega ni vinakata. Ya na vu ni noqu tiko qo. Kei na veivakalotutaki qo. E gadreva na italatala qase, ratou na italatala. Me rawa ni da sereki, me da galala, me da vakabulai, me bula na noda vanua, bula na noda kawatamata, me tau vei iko a tamata vinaka ka dina. Well done, my good and faithful servant. You come, you come to the Lord tonight. Come, come, all of you, come, come. Ni ko sa lako mai na bogi nikua, na vosa ga tara mai. Let us celebrate. Me da marau, me da marau. Sa bula na noda Kalou, sa tiko vata kei keda. Ena sereka na nomudou vanua. Veivakatorocaketaki ena lako mai. Na vuli ena talave. Sereki na ka kece. Lako mai, kauta mai na nomu leqa vei Jisu. Koya rawa ni sereki iko ena bogi nikua. Mai, kauta mai vei Jisu. Kauta mai. Nikua na wekaqu, o iko sa kacivi mai mo baleti ira na tamata kece ga ni vanua oqo. Kawatamata ni vanua oqo. Me sereki na qele, me sereki na iqoliqoli, sereki na vuli. Jisu ga. Lako mai, kauta mai, kauta mai, kauta mai. Me vakaibalebale na nomu lotu, nomu bula i ke. Na ibalebale ni bula vei ira tawa lotu, kana, gunu, marau tiko. Mate ga oti. Kedatou sega. Lotu, qarava na Kalou. Na Kalou ena vakarautaka na ka kece ga. Ena dolava, dolava na yalomu vua ena bogi nikua na wekaqu. To all our viewers who are tuning in tonight, let us celebrate. You come to Jesus. He's waiting. He's waiting. He's calling you. You open your heart. Repent from all your sins. He's here. Hear the word, that promise from Jesus Christ. Let us celebrate tonight. Da marau, da sere vua na Kalou. Vakabauta ni sa na sereka na nodatou vanua na Kalou qo ena bogi nikua. Yes, He will liberate us from all bondage. Yes, He will redeem us from all sins. You come, just come as you are. Jisu, ke sa yali o Jisu. O sa na vaka na waqa soka, ciri tiko ena wasa ni ca. You come, come. Otioti ni bogi ni noda kacivi. Dolava na yalomu vei Jisu ena bogi nikua. He's our only hope. O koya duadua ga noda inuinui. Koya ga noda inuinui na bogi nikua na wekaqu. Call out His name, Jesus. Jesus, call out His name. Kaciva na yacana ena bogi nikua. Kaciva me sereki iko kei na nomu vuvale. Sereki iko kei na Yes, He's waiting. He's listening. You just call His name tonight. Kaciva na yacana. Yes. Sa tukuna tiko o koya na bogi nikua. Mai Navutulevu. Mai Korolevu. Mai Namaqumaqua. Let us celebrate. Meda marautaka na bogi nikua. Ni sa tiko o koya, sa na yaco na bula. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ke yali o Jisu. Oh, isa. Sa yali o Jisu, sa na basika na leqa. Tavutu na tao, na tasogo, na galili, na kavoro. Sa yali o Jisu, na kavoro. Invite him. Invite Jesus. Sureti koya ena nomu bula ena bogi nikua. Sureti koya ena bogi edaidai. Lako mai. Lako mai. Lako mai. Na wekaqu. Na wekaqu. Receive, receive Jesus. Receive Jesus. Jisu na qaqa, Jisu na kaukauwa, Jisu e nona na lewa na Tui ni sautu, Jisu ga, koya na Kalou veivakurabuitaki, na ivakavuvuli, Kalou kaukauwa, Tama ni gauna tawamudu o Jisu, koya na Tui ni sautu. He will bring peace, prosperity, rest into our village, into our community, into our family. Call out his name. Tauri koya, tauri Jisu edai. Tauri Jisu edai na wekaqu. Kua ni laivi koya, kua ni laivi koya. Navutu levu, Nabuqubaqua, Tabacakacaka, Korolevu, veisoqosoqo lotu. Tauri Jisu, embrace. Eda na bula. Eda na bula ni sa tiko o Jisu. Isa. Kacivi Jisu tale mada. Jisu, noqu Jisu. Kacivi Jisu. That precious name. That powerful name of Jesus. Call out to him. He will heal you tonight. He will set you free from all bondage. Yes. Kaciva na yacana ena bogi nikua. Jisu. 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 Tauri Jisu. Tauri Jisu. Io. Io. Sa tiko o koya, sa na bula. Bula na vanua o Korolevu. Bula na koro Nabuqubaqua. Na bula o Navutulevu ena bogi edaidai. Ciqoma na bula. Ciqoma na bula. Ciqomi Jisu, sa na ciqoma na bula e rawa vakalevu. I have come so that you may have life and life in abundance. Au lako mai me rawa na bula me rawa vakalevu ena bogi nikua. Ke sa tiko na bula. Yes. Masu vata kei au na wekaqu. Masu vata kei au. Turaga Jisu, ni vakayagataki au ki na nomuni cakacaka me ra bula kina na noqu vanua kei na kena kawatamata. Au sa vakadinadinataka niu sa tamata ivalavala ca. Ni vosoti au, ni vakasavasavataki au, ni buli au vou meu na iyaya ni nomuni cakacaka, na vakadewataki kina na bula, na veisereki, na veivakayagataki ena noqu vanua kei na noqu kawatamata. Au sa vakabauta ni sa na tadola na mate ni katuba, sa na caramaki na sala na nomuni veivakalougatataki na Kalou ena bogi nikua. Au sa dolava na yaloqu vei kemuni. Ni yalovinaka, ni qai dolava na mate ni katuba kece ga vei au me rawati kina na bula e rawa vakalevu. Emeni. Kemuni sa neimami Kalou, Tamai keimami, Jiova ni lewe vuqa, na Kalou vinaka. Sa tu e matamuni ena otioti ni bogi. Keimami via sereki. Keimami via vagalalataki. Turaga, kemuni sa mai veisereki oti. O keimami ga, keimami sa vesuki keimami tiko. Ia na bogi nikua, keimami sa dolavi keimami vei kemuni. Ni qai dolava na veimate ni katuba e tasogo ena vanua oqo ena veisiga ni mataka. Me ra raica, me ra vakadinadinataka, me ra tauca na veta ni vuata, me ra uluna ka sega ni buina, me ra cecere ka sega ni lolovira, me vaka na nomuni vosa ni yalayala. Ni qai vakalougatataka na vanua oqo me tu ena ligamuni ena bogi nikua kei na kena kawatamata. Kemuni o ni kila vakavinaka tiko na veika e gadrevi tu e loma ni vanua. Ni dolava na veivakatorocaketaki. Ni sotava nodra veigagadre vakavuvale. Me basika na gauna vinaka me ra kaya, sa dina, keimami sa ciqomi Jisu, sa rawa na bula. Vinaka vakalevu Turaga na bogi nikua, mo ni rokovi ka dokai, masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Maroroya na nomudrau veiwekani kei na Turaga. Maroroya. Maroroya na inaki ni bula. O tiko i ke me baleta nomu vanua. Me vinaka na nomu vanua. Ya na inaki ni bula tiko i ke. Mo qarava tiko na Kalou. Nanuma tiko o ira na tawa lotu, o ira nodra inaki ni bula oqo. Kana, gunu, marau tiko. Mate ga, oti. Kedatou sega. O iko mo maroroya na vanua oqo me bula, me vinaka, me tadola na mata ni katuba. Ia ena rawa ya ni ko sema vei Jisu. Baleta ni oti tale ga na bula i ke, Jisu ga ena waraki iko mai kea. Ena qai tukuna mai o koya, let us celebrate. Da vakasusu mada, we celebrate tonight, celebrate, celebrate tonight. Celebrate, celebrate. Vakasausau, vakasausau. Vakasausau. Vinaka, vinaka. Da suka lesu tale yani, suka lesu tale yani bogi nikua. E tiko eso e tauvimate, au sa vakabauta ni